Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутском котьку сямен валтӥсез бордысен. Воткинскысь заводын ньыль нуналъем ужан арня ялэмын. Предприятие элькун тӧрлыклы юрттэт пумысен вазиськиз. Малы нылпи садын кезьыт? Уголовной уж ӝутэмын Балезино ёросысь Верх-Люк школа-садэн кивалтӥсьёс вылэ. Кышкемыт ДТП Игра — Глазов трасса вылын. Куинь адями быриз, куиньзэ эмъяськонние вуттӥзы. Россиысь устоосыз спасательёс Воткинскын. Татын 13 командаос МЧС-лэн кубокез понна вожвылъясько. Элькун тӧро Воткинск заводын граждан продукци поттонлэн радъяськеменыз тодматскиз. Туннэ Воткинскысь заводын мувӧй, газ кыскон но атом промышленностьлы ужан тӥрлык потто. Кылем ар пумын Бангладеш кунэ атом электростанцилы кык партия гидроамортизаторъёс келязы. Татын уг дугдытско, поттоно граждан продукциез паськытатон вылысь ужало. Нимысьтыз саклык висъяське энергетикая угетлы. Но али заводын ньыль нуналъем ужан арня ялэмын. Юрттэт кулэ элькун кивалтэтлэсь. Нырысь ик выль вузкарон рынокъёс пумысен. Александр Бречалов валэктӥз, Воткинскысь завод пумысен вераськонъёс кутскемын ни федерал ведомствоосын но кун корпорациосын. Вице-премьер Борисов, который курирует как раз-таки оборонный комплекс с точки зрения гражданской продукции, полностью идёт нам навстречу. Мы, значит, с МИИТом встречались, связались тут же, выяснили, какую продукцию, номенклатуру продукции гражданского назначения Воткинский завод может делать. Теперь надо всеми общими усилиями эти заказы размещать. Элькунысь оборонной предприятиосын диверсификацияя ужез дыртытон — со кун азьмуртлэн куронэз. Выль граждан продукциез поттон сярысь президентэн но элькун тӧроен вераськон мынӥз ар кутсконын. Александр Бречалов валэктӥз, та ужпум нимаз котькуд предприятиен сэрттӥське. Следствиосъя комитет уголовной уж ӝутӥз Балезино ёросысь Верх-Люк гуртысь школа-садэн кивалтӥсьёс вылэ ужъюртъёссэс кулэезъя быдэстымтэ понна. Эскеронъёслэн муг луиз мерлыко вотэс бамъёсын интыям ивор. Ӟырт кезьытъёсын нылпи садын термометр 10 градус гинэ шуныт возьматӥз. Куда, волк, бежишь? Ай, не спрашивай меня, спрашивай лису. Спальняын термометр туннэ 24 градус возьматэ. Нош ӟырт кезьытъёсы Балезино ёросысь Верх-Люк гуртысь покчиос шуныт дӥсяськыса, кык полэс шобретъёс улын кӧлазы, верало садын ужасьёс. Изён висъетазы 10 градус сяна ӧй вал. Атыкай музъемез утисьёслы сӥзем но кема кыстӥськем шутэтскон праздникъёс нуналъёс бере нылпи садысь борддоръёсы кезьыт пыӵаз. Нош вуж укноосты нуналлы быдэ но тӧл сӥсъя. Ну, нынче мы уже не ходили в валенках. Раньше было, даже и в валенках ходили. Нынче такого вот не было. У нас ведь не только нынче, это давным-давно уже так холодно. Нылпи садын 2004-тӥ арын электроковрикъёс пуктылӥзы. Соос ог вить-куать арзэ гинэ умой шунтӥзы, шуо визьнодасьёс. Та нуналлы ужан вакытсы ортчемын. 80-тӥ арын пуктэм юртэз шунтыны уг вормо. Со коврикъёс мыным потэ ни уг ни протьсэ ярало. А маке газ мар, наверно, пыртоно мыным потэ. Ми директормы доры, Анатолий Алексеевич доры, обращаться кариськимы августын. Мон тодӥсько, что татын кезьыт луэ. Нылпи сад пумысен вазиськылӥзы анай-атайёс но, школа-садын кивалтӥсь но. Датаез 16 августа 2020 года. Та обращение мон гожъяй ходатайство управления образования. Соку нокыӵе валэктон дышетонъя управлениысь ӧз вуы, шуэ кивалтӥсь. Анатолий Волков эскерисьёсты коньывуонэ но ӧтчаз, соку но шексэ ӧз шедьтэ. Санэ басьтэмын ӧй вал тылпу кысӥсьёслэн предписаниоссы но, соос арысь аре пусйылӥзы: электроковрикъёс шунтӥськыны уг мыно. Югдурез воштыны луысал юртэ чагыр эстӥськон кыскыса, уго гуртоос вазенгес ини газэн шунтӥсько. Ӵапак та пумысен нылпи садлэн азьвыл кивалтӥсез Галина Наговицына ёросысь депутатъёслэн кенешазы но вазиськылӥз. Вазиськылӥ депутатлы но, и всё, тын шуисько, письмо мыным ответный гожтӥзы вал. Лэсьтом, шуиз, в 19-м году, 19-тӥ аре, но со 19-тӥ ар ортчиз ни, 21-тӥ ар вуиз ни но. Туннэлы та учыръя элькунысь следствиосъя комитетэн школа-садэн кивалтӥсьёс вылэ ужоскетъёссэс кулэезъя быдэстымтэзы понна уголовной уж ӝутэмын. Эскерон мынэ на, нош али нылпи садэ шунтӥсь тӥрлык басьтозы, оскытӥзы ёрос администрациын. Бӧрысь покчиосты школалэн юртаз выжтозы. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Куинь адями быриз, куинез вӧсь луыны шедизы Игра — Глазов трасса вылын. Авария вал толон ӝытазе. Нырысь эскеронъёсъя, Рено автомашиналэн водителез ваче сюрес вылэ потӥз но Лада Гранта автомашинаен шуккиськиз. Соин сэрен куинь адями быриз, кык водительёс но Реноысь пассажир эмъяськонние вуттэмын. Та вакытлы ДТП-я уголовной уж ӝутэмын. Сюресъёсты кышкыттэмлыко карон вылысь ужало видеокамераос. Пӧсьтолэзьлы соос шаерысь каръёсын но трассаос вылын тросгес луозы. Ньыльзэ камераез интыялозы Ижкарын, со сяна соос ужалозы Игра — Глазов, Игра — Сельты, Можга — Вавож но Ува — Сельты сюресъёс вылын. Озьы ик уж нуиськоз трассаосты югдытонъя но, веразы транспортъя но сюрес возёсъя элькун министерствоын. Соос мынозы «Кышкыттэм но вылӥ ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектос улсын. Миым та проектъя 140 иськем сюресъёс выльдэмын вал, 15 люкетъёсаз видеокамераос интыямын, витяз светофоръёс. Воткинскын Россия МЧС-лэн кубокез понна вожвылъясько. Кужымзэс быдэс Россиысь спасательёслэн 13 командаоссы мертало. 13 командаос, 150 спортсменъёс вуизы Воткинске Россия МЧС-лэн кубокез понна нюръяськыны. Ӵошатсконъёсын кык амалъёсын кужмо луэмез возьматоно. Тубат кузя ньыль этаж кеме тубоно но бызьыса 100 метрез ваньмызлэсь ӝог ортчоно. Евгений Озеровлы тубат кузя тубыны 13 секунд гинэ кулэ луиз. Со валамон но, Россия чемпионатъёсын со огпол гинэ ӧз вормылы ни. Впечатление от забега, ну, в целом неплохо, но хотелось бы лучше. Занимаюсь давно, с детства, да. Сейчас вот был небольшой перерыв соревновательный, где-то примерно с год. Тяжело, конечно, после такого перерыва. В плане места проведения манеж шикарный, очень прям всё нравится. Ӵапак мийым усьтэм дышетскон но спорт огетлы луыса, Россия ӵошатсконъёс Воткинскын ортчизы. Та туала юрт азьланяз но бадӟым ужпумъёсты вормыны юрттоз. Тани та комплекс юрттоз асьме Россиын и вань улос интыын дасяны выль чемпионъёсты. Соин ик та нуналысен кутскиськом ми выль этап, кытын дасяны кутском пиналъёсты, школьникъёсты Воткинский, Завьяловский районысь, Воткинский районысь и мукет элькун улосысь но. Пиналъёсын ӵош Россия МЧС-лэн огазеям командаез но татын ик тренировкаоссэ ортчытоз. Кинъёс отчы пырозы, ӵапак таиз ӵошатскон Россилэн кубокез возьматоз. Устоосыз спортсменъёс ӵапак Воткинскысь огъетын ик дуннелэн чемпионатэзлы дасяськозы. Со туэ сӥзьыл Казахстанын ортчоз. Вероника Ваулина, Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Школаез йылпумъясьёс зарни медальёсты пандемилэсь азьвыл тупатэм куронъёсъя басьтозы. «За особые успехи в учении» медаль сётӥськоз дышетскисьлэн 10-тӥ но 11-тӥ класс понна вань тодметъёсъя отметкаосыз 5 луизы ке. Со сяна, ЕГЭ-ын но ӟуч кылъя но математикая люкам баллъёссы 70-лэсь ӧжыт луыны кулэ ӧвӧл. Ватсалом на, мийым пандемиен сэрен зарни медаль басьтон куронъёс капчиятэмын вал. Сое аттестатын умой отметкаос понна сётӥзы, ЕГЭ-лэн баллъёссы шоры ӧз учке. Озьы 2020-тӥ арын дышетсконзэс зарни медальёсын 599 нылпиос йылпумъязы. Удмуртиын пинал ӧнерчиос улосвыл чемпионат усьтӥськиз. Ужрад элькунысь сяна эшшо ньыль улосвылъёсысь 850 егитъёсты люказ. Ӵошатсконъёс 5-тӥ южтолэзёзь кыстӥськозы. Колледжъёсысь, техникумъёсысь, школаосысь дышетскисьёс кӧня ке ӧръёсъя вожвылъясько. Со иворъёсъя но коммуникаци технологиос, дышетон, производство, инженер технологиос, лэсьтӥськон, дизайн но мукет. Туэ соослэн лыдзы йылӥз, ватсаськизы зоотехния, сити-фермерство но биотехнология удысъёс. Мы с каждым годом должны прибавлять, и вот наш показатель буквально на будущий год, он в четыре раза больше, цель поставлена студентов должно быть, которые проходят через демонстрационный экзамен. Это показатель национального проекта, это показатель качества. По факту мы стремимся к тому, чтобы наибольшее количество студентов, пройдя через такой экзамен, показало уровень как раз WorldSkills мировых стандартов. Егитъёс быгатонлыкъёссэс шаерысь вить училищеослэн площадкаосазы возьматозы. Конкурслэн йылпумъянъёсызъя тужгес устоосыз дунневыл чемпионатэ пыриськозы. Удмуртиысь егитъёслэн центрзы быдэ вуымтэослэсь соосты уже интыян вылысь куриськонъёссэс кутыны кутскиз. Заявкаосты возьмало 14-ысен 17 аресозь пиналъёслэсь. Туэ быдэ вуымтэослы 200 ужан инты кылдытэмын луоз. Егитъёс гужем будос мертыны, школаос бордын усьтэм лагерьёсын тыршыны быгатозы. Та вакыт ужан интыосъя список кылдытӥське на. Куриськонэз кельтыны луэ Удмуртиысь егитъёслэн центрзылэн вотэс бамез пыр. Удмурт дэремлэсь нуналзэ пусйыны кутскыны быгатозы Воткинскысь нылпи садъёсын. Таӵе ӵектонэн потӥз 44-тӥ сад. Татын удмурт дэремлэсь нуналзэ витетӥ арзэ пусъё ни, нош туэ дырпусазы но пыртӥзы. Мунёосмы своим, чебер дасям, дасямы, мынам мунёен, выль такъяен. Вотка карысь 44-тӥ садлэн дырпусаз тулыспаллэн берпуметӥ покчиарняез удмурт дэремлэн нуналыз шуыса пыртэмын. Таӵе праздникез татын туэ юнматӥзы. Но удмурт дӥсен покчиосты тодматыны садын ог вить ар талэсь азьло кутскизы. Нимысьтыз коллекция но вуризы, со бордын дизайнер ужаз. Удмурт дэремлэн инъетэз вылэ пукиськыса, яркыт, тунсыко но кильтро коллекция пӧрмиз. Удмуртские платья мы показываем на праздниках. Когда мы одеваем праздничные платья, это здорово. Пиналъёс мукет дэремез мукет выжы калык дӥсьёслэсь висъяны мед быгатозы, аспӧртэмлыксэ мед тодозы, ӵапак таӵе ужпумъёс пукто азязы 44-тӥ нылпи садысь визьнодасьёс. Ужазы кыско анай-атайёсты но. Туэ соос удмурт дэремлэн нуналызлы шуыса пиналъёсынызы ӵош мунёослы йӧскалык дӥсь вуризы. Та тани куинь-ньыль ар ужатозямы пиналъёсын удмуртлыкен тодматыса, соос асьсэос но узыргес луо тодон-валанэнызы. Ми соослы вераськомы ке, малы дуртӥз горд лентаен, а малы обязательно тани саез пумыз-а гордэн, со шуиськомы. Утиськон со оберег, тани защита но. Зэм ик-а сыӵе, вот озьы-а бен шуыса, соос паймыса но, шумпотыса но кылзӥсько милесьтым. Туэ мукет аръёсын ӵошатыса, удмурт дэремлэн нуналыз нылпи садын пӧртэмгес ортчиз. Таяз радэ куноосты ӧтизы. Юнме ӧз мукет садъёсысь вуэм визьнодасьёслы, ёросысь Удмурт кенеш ёзэтлэн ёзчиослы ӵектонэн вазиськизы удмурт дэремлэсь нуналзэ ӵошен пусйыны кутскыны. Но та вераськон улсын мукетыз но юан ӝутскиз: Вотка ёрослэн солы гинэ тупась удмурт дӥсез. Тазьы огазеын вераськыса, мылкыд потӥз Вотка ёрослэн но Вотка карлэн аслаз нимыз мед луоз, дэремъёсыз адӟыса, мед калык тодмалоз: та Вотка карысь яке Вотка ёросысь шуыса. Вотка ёрос тусо удмурт дӥсез шедьтыны, эскерон ужъёстэк уз пӧрмы, соин проектъёсын ужано, кенешемын вал пумиськонын. Но удмурт дэремлэсь нуналзэ ӵошен вань нылпи садъёсын пусъёнын шугъяськонъёс кылдыны кулэ ӧвӧл. Пиналъёслы эшшо одӥг праздник нуналлэсь шумпотон гинэ, нош визьнодасьёслы методической юрттэт 44-тӥ сад сётыны дась. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Писпу выжыеныз кужмо, нош адями чыжы-выжыеныз. Тазьы нимаське Алнашысь школаын ялэм аспӧртэм челлендж. Со анай но атай, песянай, песятай, ӵужай, ӵужмурт, ӵужкина, киськавын но мукет чыжы-выжы луись нимъёслэн пуштроссылы сӥземын. Удмурт калыкмы но вашкала дырысен ик туж-туж данъяське вал аслаз выжы-кумыеныз. Соин ик чыжы-выжы нимъёсты верась кылъёсынызы но туж данъяськылӥзы. Со кылъёс бордысь кыӵе ке валантэм кужым лыктэмзэ адӟылӥзы. Кыӵе гинэ но нимъёс ӧвӧл чыжы-выжыез возьматӥсь. Соин ик асьтэлэсь быгатэмъёстэс возьматэлэ та ӵектэм ужрадамы. Алнаш школа челленджзэ анай кылэз валэктон бордысен усьтӥз. Ватсалом на, онлайн ужрад анай кыллэн калыккуспо нуналызлы сӥземын. Йылпумъяськоз со 8-тӥ пӧсьтолэзе, семьялэн нуналаз. Нош Ижысь операя но балетъя театрын 8-тӥ южтолэзь азьын туж аспӧртэм ӟечкылазы шаерысь дано нылкышноосты. Люкаськем кышномуртъёс экономика, бизнес, дышетон, эм но гурт удысъёсын вормонъёс басьтэмын. Для всех нас этот праздник стал символом красоты, символом добра и сердечной теплоты. Сегодня в этом зале мы видим множество очаровательных улыбок, множество красивых глаз. Вы не перестаёте удивлять нас своим трудолюбием, блестящим умом, мудростью и сердечной теплотой. Валтӥсь кузьым сое кышномуртъёслы лэсьтӥзы Элькун тӧро но кивалтэт, балет «Корсар». Со дась вал ни ар талэсь азьло, но пандемиен сэрен возьматыны ӧз быгатэ. Соин яркыт балетлэн нырысетӥ учкисьёсыз кышномуртъёс луизы. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёсыз. Выль нуналлэн тодметъёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.